Hola, buenas tardes. Los saludamos desde acá, Santiago de Chile. Estamos muy contentos de darle continuidad al coloquio internacional de museología social participativa y crítica. Esta es la mesa número 6 con el tema Museos y Desarrollo Local. Participan Raúl del Santo, que es ecologista y coordinador del Ecomuseo Paraviaggio, Italia. Viviane Ribeiro, museóloga y doctorada en museología y patrimonio. Su colega, que me gustaría que dijeras tu nombre porque no soy capaz de hacer esa pronunciación hermosa en portugués. Gelson Rosentino de Almeida. Y también saludamos a Fernando Sandón, sociólogo y académico del Departamento de Historia de la Universidad de Santiago de Chile. Le voy a dar la palabra a Raúl del Santo en el mismo lugar en el que estaba diseñada la mesa originalmente. Raúl, adelante. Grazie, grazie, buonasera a tutti. Parlerò in inglese. Thank you for this invitation to the colloquio Santiago de Chile. I would like to talk about dreams, the need changes to make dreams real, and Ecomuseum as a tool to empower communities to change reality. I'll try to explain also how Ecomuseums link local and global sustainability. Ecomuseums are spread all over the world, but I talk about Italian ecomuseums that I know better than others. Let's start with the PowerPoint. Let's start for dreams. Everyone has dreams. When I was a young ecologist, I dreamed a better environment. Because of the industrialization, the place where I lived, near Milan in Italy, was characterized by the pollution of air, water and soil. So I dreamed a better environment. There are also global dreams, like the Museo Integral of the Santiago de Chile meeting in 1972. There are also community dreams and national dreams. Many Italian dreams became law when the Republic Constitution was approved in 1947. The Constitution itself is a dream to achieve every day. Italian ecomuseums are tools to realize some of the Constitution dreams. We can explain what is an ecomuseum in Italy through Italian Constitution dreams, that is, a practice of active citizenship aimed to taking care of landscape and heritage and to contributing to the material and spiritual progress of society and the full development of the human person. How can we make dreams real and inspire future? We need permanent changes of the present. Ecomuseum can inspire people to address their needs for change, to make or inspire changes. Dreams have to be followed by action in presence of a breeding ground. According to Hugues de Varine, the living heritage is the humus, the breeding ground, and the root of future. Everybody should take charge of heritage through a process of governance. Participation processes can release energy and build community for
cultural, social and economic change and sustainable local development. Therefore, both a breeding ground, the cultural heritage, and a voluntary process of governance, the participation, are needed to make permanent change of the present and make dreams true. But what kind of participation? We should go up on the stairs of the participation to the people empowerment. That is, make people able to carry out projects for the common interest. When you go up on the participation scale, the staircase became more and more unstable. This is the reason why we should make the steps bigger by involving the interested stakeholders. Obtained result can be read in relation to the changes that were produced or triggered within the community. First of all, methodological changes concerning the way work is done. Then cultural changes, in particular linked to the relational and social dimension. And finally, physical changes, the increasing quality of landscape and environment. In the last year, and also this year because of the pandemic, in Italy we found out about a reduction of private assets. For this reason, we have to better recognize and enhance common goods and heritage. But in Italy we have two problems. The first, the community does not often recognize common goods as community heritage. The second, the governance model is often based on the logic of bipolar administration. This is a model of governance with administrators versus administered. It does not allow the community to mobilize its resources. The community cannot express ideas and the implementation and changes for the solution of complex problems. The innovation of tradition and a participation process are needed. In 2014, Italian EQ Museums found a national network and shared a strategic manifesto. And I would like that you come and visit Italy, but for now, let's go in Italy only virtually. So we go in Italy to analyze how Italian EQ Museums has tried to address changes in their territories. Let's go. Our Italian trip will have 11 stops to discover 11 ways to inspire future. Let's start with my EQ Museum. We are in the north of Italy, in Lombardy region. The Landscape EQ Museum of Parabiago was born to answer the placelessness syndrome. That is, citizens do not appreciate the small-scale heritage that characterize the city landscape. Near Parabiago, there is the North Milan Urban EQ Museum. This picture shows the Breda bunker that is a site of the EQ Museum. This EQ Museum is a cultural institution managed by an association that involves institutions at different levels. It was recognized by the Lombardy region and it works with the municipalities in the northern of Milan. Put landscape at the center. We are now on Alps in a Trentino province with a beautiful landscape. The EQ Museum of the Giudicaria studies, conserves, enhances, and shows the community heritage, especially the landscape. Plan and act with citizens continuously.
The Q-Museum is a museum of the community. It is legitimated by the participation of citizens. The Q-Museum of Argenta is in Emilia-Romagna region, inside the River Po plain, the bigger in Italy. This Q-Museum plans and works not only for, but also with the community. This is in accordance with the logic of active citizenship and the subsidiarity principle. In the center of Italy, the Ecomuseum of Casentino realized the Ecomuseum Action Plan using Un plan a de acción useful tool, this es una Parish herramienta muy Maps. útil. Aquí hay Parish mapas de Maps patrimonio. are participatory mapping of a landscape resulting Mapas from a shared que reading resultan de of una the lectura tangible and compartida intangible heritage. de They los are patrimonios useful and tangibles e beautiful. intangibles. These Q-museums also Como realize the justamente so-called se dieron Bank cuenta of que Memory. It is a son un website that repositorio de records memorias. tradition and oral and tangible memory. Memorias Let's return in patrimoniales. northern of Italy. Y All precisamente en el media norte de Italia. realized by the Grigni Eco-Museum are published under an open license and are free for sharing and adapting. This Eco-Museum, like many other in Italy, shared a lot of media in time of pandemia. Tiempo de pandemia. Help institution to plan. Now we are in the south of Ahora Italy, estamos in the en el Puglia sur de region, Italia. with a beautiful rural landscape. Here, Ecomuseum realized many parish maps to recognize the heritage and the action about its good use. And Puglia region used this work to make the landscape master plan. Hubiese un In mapa Italy, permanente landscape is very sí. important heritage elements. We go in Piemonte region where Ecomuseum of Valle Elvo Serra realized action for the care, the interpretation, and the good use of landscape, taking care of the stakeholders network and the large use of the subsidiarity principle are very important goals for Italian Ecomuseums. This is because thanks to the stakeholders, some heritage elements can get new life or new uses in order to improve social, environmental, and economic development. But what kind of development am I talking about? The Ecomuseum focuses on sustainable development with a holistic vision. I show you an example from the Ecomuseum that I manage. The Parabiago Ecomuseum in 2015 empowered many local stakeholders to activate the circular economy of the Parabiago bread. This project was called Cultivate Parabiago by Eating. This is the complex scheme of the circular economy of the Parabiago bread. Well, don't worry, I'll try to explain it in detail. Loaves are made in local bakeries with whole wheat flour and are produced with sourdough, Parabiago water and salt. The flour made from soft wheat of an ancient variety called San Pastore is stone milled in the last water mill in the area. 170 hectares of agriculture fields are cultivated with the conservative agriculture. This kind of agriculture impacts in a minimum manner on the ground. It reduces CO2 emission, preserves biodiversity and humus, and provides cover crops after the harvest. The fields are fertilized by the compost produced in a local farm from vegetable waste coming from the public and private gardens of Parabiago City. Local bakeries sell the bread that is also served in school canteens. The bread was the first of many products
with the trademark that certifies that they are made in Parabiago. The Eco Museum empowered the people to leave agribusiness and start agroecology. Agroecology products are both good food and ecosystem services. Ecosystem services are landscape, biodiversity, oxygen production, climate regulation, recreation, tourism, and so on. Last but not least, strategy of Italian ecomuseums concern the link between global and local sustainability. In 2019, Italian ecomuseum shared a strategic manifesto amendment. It stresses the role of ecomuseum for environmental, social, and economic development of communities. The achievement of the 2030 United Nations Agenda Goals for Sustainable Development, in particular, the Climate Justice Goal. A new economic model is needed to link global and local sustainability. Donut economics model revolves around a holistic approach to both human and environmental well-being. Italian Ecomuseum think global in networking too. Since 2016, ICOM General Conference, Italian Ecomuseum are managing the DROPS International Platform. It is a website for exchange and experience sharing. The platform aims at connecting ecomuseums and community museums and their network and all other heritage and landscape NGOs. I talk about Italian ecomuseums because I know them better than others. The dreams of their communities needs effort to be realized in the everyday life. So do the sustainable development goals. Changes are needed in the relational, social, and physical dimensions to empower communities and release energies to achieve these goals. On a local scale, ecomuseums all over the world are working hard to make these dreams true. And I would like to end with this quote by Helder Camara, a Brazilian bishop. When we are dreaming alone, it's only a dream. When we are dreaming with others, it is the beginning of a new reality. These dreams, the dreams of the Museo Integrale of Santiago and others, dreamed by many ecomuseums, communities, peoples all over the world, are becoming a fascinating reality. Thank you for your attention. Me pareció muy interesante tu ponencia y cuando leí el paper me llamó mucho la atención esto de incluir los museos en la Constitución. Y te hago la pregunta porque nosotros en Chile en este momento estamos justamente en un proceso de transición donde la Constitución anterior ya no tiene legitimidad y estamos entrando en un proceso de redacción de una nueva Constitución. Y me gustaría mucho que nos comentaras cómo se inserta el museo en esta carta fundamental que es la que guía un país finalmente. La Costituzione italiana ha davvero una ricchezza incredibile, una ricchezza, io vi ho citato alcuni articoli che riguardano la cultura, il paesaggio, ma davvero ha una ricchezza importante e appunto, però devo dire che molti dei principi costituzionali indicati nella nostra Costituzione sono
da realizzare tutti i giorni, per cui sono in gran parte sogni che spetta a ciascuno di noi realizzare. E allora i musei e gli ecomusei hanno questo compito, come tutti i cittadini, di realizzare questo sogno che tanti anni fa in Italia è stato sognato dai padri costituzionali. Io auguro che anche in Cile sia così, che si faccia una modifica costituzionale con dei sogni molto belli che possano essere sognati da tante persone. Museo, es decir, la comunidad va a participar desde la redacción del plan estratégico. Y eso me parece muy interesante porque muchas veces la comunidad no entra en la etapa inicial cuando se planifican las actividades, cuando se piensan las orientaciones que van a tener estos museos. Y me gustaría saber si en ese sentido fue fácil involucrar a la comunidad. ¿Ellos sentían que tenían un rol en esta planificación? Non è per niente facile, la partecipazione è qualcosa di difficile, va alimentata, va seguita, va facilitata e non è facile né per la popolazione che deve partecipare, che fa fatica a partecipare, non è facile per il potere, per l'amministrazione, le municipalità, gli ecomusei che si mettono a fare partecipazione. Allora, questo processo, no? Lo diceva anche Hugues de Varenne, un processo, è una crescita sia dei cittadini che di chi gestisce i musei, di chi gestisce la municipalità, chi fa questi piani di gestione della cultura e di altre attività, no? Utili per lo sviluppo locale. E noi abbiamo la fortuna di avere in Costituzione il principio della sussidiarietà, quindi sono tutte cose che sono dentro nella nostra Costituzione e per realizzarli ci vuole tanta, tanta fatica, tanto lavoro. Bueno, muchas gracias, Raúl. Le voy a dar ahora la palabra a el Ecomuseo, Influencias y Musealización del Territorio. Buenas tardes, muchas gracias. Gostaria de pedir desculpas por estarmos aqui apresentando em português, em primeiro lugar, porque realmente a minha pronúncia é muito ruim e eu não gostaria de castigar vocês com isso. Mas eu sou Gelson Rosentino de Almeida, sou coordenador geral do Ecomuseu Ilha Grande, historiador e professor associado da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. E estamos aqui no Colóquio Internacional de Museologia Social de Participativa e Crítica. É um prazer, um momento de oportunidade de encontro, de conhecimento, de trocas, como estamos aqui nesse momento com a mesa com o Raul e o Fernando, né? E o que temos assistido ao longo desses 2 dias. Eu acho que é importante nesse momento que aproveitarmos a pandemia para podermos tentar estar, mesmo que distantes, um pouco mais próximos, ligados, conectados, juntos. E que a gente possa continuar juntos depois. A gente vai iniciar agora essa apresentação. Eu gostaria de passar a palavra para minha companheira Viviane Valença. Buenas tardes a todos e todas. Também peço desculpas pelo nosso espanhol, por não falar espanhol perfeitamente, então optamos pelo português. Sou Viviane Valença, museóloga do Ecomuseu Ilha Grande e coordenadora do Museu do Cáceres, além de doutoranda também do programa de pós-graduação em Museologia e Patrimônio, Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, Unirio. Primeiramente, eu gostaria de parabenizar, a todos os organizadores deste evento, Museologia Social e Participativa e Crítica, e agradecermos a oportunidade de estarmos,
participando desse encontro que é emblemático, né, que reflete sobre o passado, o presente e o futuro dessa museologia comunitária, uma discussão essencial nos dias atuais e adversos que estamos vivendo. E o título do nosso trabalho, né, Ecomuseu, Influências e Musealização do Território. A proposta é apresentarmos, de fato, uma análise sobre as influências que constituem esse ecomuseu, né, principalmente no Brasil, e traremos a estudo de caso de musealização de um território a partir da experiência implantada pelo Ecomuseu Ilha Grande. Bom, a ideia, né, de ecomuseu, ela vai se desdobrando pelo mundo e sendo concebido de diferentes realidades. Textos históricos, questões sociais específicas, né, resultante de múltiplas experiências e realidades adversas. Especificamente no Brasil, né, o Ecomuseu ele tornou-se um símbolo de identidade comunitária capaz de encontrar, né, um meio de excepcionalidade, né, centrado nos processos de apropriação do patrimônio local, né, utilizando como memória coletiva e servindo a esses de determinados grupos. Entretanto, aquilo que o Ecomuseu se transforma no Brasil, né, vai se desdobrando pensando nos conceitos práticos e conceituais do Ecomuseu, né? Então, nos questionamos: será que o sentido original do Ecomuseu, seguindo, né, na França, continua atualmente, hoje, em pleno século XXI, e especialmente no Brasil? Então, o Ecomuseu hoje, né, embora nas diferentes formas e locais, possui uma matriz comum que o identifica, né, sendo território, patrimônio e comunidade, formam pilares que constituem a base que sustenta o que é o Ecomuseu e deve ser observado em todas as suas dimensões, em seus diferentes fluxos, ressignificações sociais, culturais, históricas, né, e, portanto, museológicas. Então, apontamos entre algumas possíveis influências que contribuem para a concepção desse ecomuseu. Então, apontamos aqui quatro influências, são elas, né? A influência histórica, a influência da comunidade, a influência da gestão administrativa e institucional e a influência do território. Bom, uma influência teórica é fundamentada, né, no pensamento que o Ecomuseu seguirá apontando as escolhas e os caminhos a serem trilhados, né, a partir da definição de sua missão. Então, a influência teórica ela vai determinar os caminhos que o Ecomuseu irá seguir, considerando que a teoria também vai influenciar a prática, né, deste Ecomuseu. Bom, então, aqui vamos a fazer uma análise das quatro influências. A influência teórica, nós falamos, a influência comunitária, ela é central e essencial dentro desse processo, pois sem a comunidade o Ecomuseu não existe. Então, a influência comunitária seria os interesses definidos pela comunidade, né, ou grupos organizados, como associações de moradores, ONGs, partidos políticos. A história e a memória da comunidade também vão influenciar o processo de construção, né, identitária, de vivência em grupos e em relação do seu significado do que é o Ecomuseu. E a sua função é justamente desse Ecomuseu na comunidade, então objetivando a preservação e valorização da sua história e memória, né, visando a propagação para as futuras gerações. Então, para que essa comunidade e essas memórias possam permanecer, né, passando para os demais do grupo. A influência de gestão administrativa e vinculação institucional, né, influencia diretamente a prática, ou seja, como gere, administra suas atividades, ações e projetos. Essa vinculação ela determina a missão e os caminhos que o Ecomuseu percorrerá, né, na prática. Isso, claro, vai estar em consonância também com a teoria. Então, são definidos objetos, os objetivos, as metas, as estruturas, recursos, serviços e o compartilhamento das funções e tarefas junto à comunidade e órgão gestor, quando for o caso. E a influência teórica, né, vai estar ligada ao território qual o Ecomuseu está inserido, com suas características e dinâmicas, né, destacando
a biodiversidade, a fauna, a flora, a geologia, a geografia, né? Além do patrimônio que é indicado e delegado, no caso, selecionado pela comunidade que compõe este território. Então, na verdade, a influência do território, ela é determinante para como a comunidade se relaciona com o tempo, com o espaço e tudo que o compõe. Assim, né, os ecomuseus são concebidos a partir de influências que determinam como serão organizados, geridos ou até mesmo vividos. Essas quatro influências apontadas estruturam o ecomuseu desde a sua concepção teórica até o desenvolvimento de suas ações no cotidiano comunitário. Então, portanto, essas quatro influências são essenciais para a constituição de um ecomuseu, né? Ficando evidente de que relacionam-se entre si e se fortalecem, criando processos dinâmicos que envolvem a articulação entre esses três pilares que fazem a base do ecomuseu, que é o território, a comunidade e o patrimônio. Né? Também pretendemos destacar em nosso trabalho um estudo de caso que é relacionado ao processo de musealização do território a partir da experiência implementada pelo Ecomuseu Ilha Grande, que fica localizado no estado do Rio de Janeiro, Brasil, e aí no qual trabalhamos e atuamos. Antes de falar sobre essas etapas desse processo de musealização, vou apresentar para vocês brevemente o que é esse Ecomuseu Ilha Grande. O Ecomuseu ele foi criado na década de 90, inaugurado em 2017, e surge a partir da integração da comunidade local da Vila dos Rios, que é uma vila que foi arquitetada como cidade prisional, né, por ter tido um dos presídios mais famosos do Brasil, que foi o Instituto Penal Cândido Mendes, e que pertence ainda com suas características e à comunidade local até hoje, né? Então, na verdade, os núcleos do Ecomuseu Ilha Grande são divididos em quatro. Então, você tem o Museu do Cárcere, que está instalado no prédio da guarda do antigo presídio e que reflete um pouco, né, sobre a sociedade, sobre as políticas carcerárias, o reflexo da sociedade brasileira, né? Além de trabalhar a memória prisional local, nós temos o Museu do Meio Ambiente, a partir das exposições e outras atividades que vai ter também como objetivo divulgar essas questões da biodiversidade, né? Essa questão científica sobre a sustentabilidade, enfim. Bom, o Parque Botânico, ele é responsável pela implantação, catalogação e espécies de plantas nativas originárias da Ilha Grande, né? E que também participa desse processo. Bom, e o Centro Multimídia, que é um centro destinado à questão midiática, né, virtual, trabalhando com a proposta de uma perspectiva de realidade aumentada, novas tecnologias para museus, tudo isso relacionado ao que é como museu. Então, esses quatro núcleos, eles constituem o Ecomuseu Ilha Grande. E a mão é justamente do Ecomuseu incorporar, né, ou seja, integrar a comunidade como sujeito do processo de conservação e desenvolvimento sustentável do seu território por meio da preservação e difusão da história, memória, cultura e identidades locais, bem como do patrimônio natural, material e imaterial, promovendo a reflexão e ação consciente. Bom, na verdade, antes eu vou mostrar aqui para vocês algumas imagens. Né? Esse é o Museu do Cárcere, como eu falei para vocês, o Museu do Meio Ambiente, ligado a essa questão de sustentabilidade e biodiversidade, o Parque Botânico, focado na flora da ilha, e essa foto central é uma foto importante para nós, que foi quando a Comissão da Unesco esteve com a Ilha Grande como candidata a Patrimônio Mundial, né, da Unesco, e ganhamos em 2019. Com esse título, o qual temos todos os orgulhos, o Centro Multimídia e toda essa missão do Ecomuseu foi elaborada e feita junto com a comunidade dentro desse processo, né? E agora eu vou falar para o professor Gels para que ele possa falar como é que se dá esse processo de musealização do território a partir do laboratório experimental, que é essa metodologia, e das três fases que o compõem. Bom, retomando então o ponto em que a Viviane estava apresentando, né, damos prosseguimento aqui com essa apresentação,
né, das fases em que nós realizamos o processo de musealização do território da Ilha Grande. Né? Então, nessa primeira fase, o início da escuta foi a partir de um enfoque que nós propusemos dar com a comunidade para conhecer os seus interesses individuais e coletivos. Isso aconteceu através de um processo de sensibilização da comunidade sobre a sua definição de patrimônio e de ecomuseu, né? Através de roda de conversas, de atividades diversas, cursos, formação, projetos que levaram diferentes áreas de articulação com a comunidade e identificar o papel do ecomuseu nesse contexto comunitário. Na segunda fase, né, tivemos início com a transformação, né, do olhar sobre o território e o patrimônio, a apropriação e a difusão de maneira integrada do território, da comunidade e do patrimônio, e a aproximação da ideia de ecomuseu com a difusão da ideia com as palavras e ações, né, diferentes projetos e ações. Nessa terceira fase, mais complexa, nós identificamos a musealidade, né, com a seleção daquilo que a comunidade entendia como patrimônio, a investigação, a pesquisa, né, o conhecimento sobre o território, a comunidade, o patrimônio integral da Ilha Grande, documentar e sistematizar os bens da comunidade, a conservação do território e do patrimônio por parte de uma comunidade baseada na apropriação desse território e comunicar ações entre as comunidades e o público externo também, promovendo a articulação entre a comunidade tradicional, Caiçara, que é da Ilha Grande, diferentes formas de organização social que nós temos na ilha hoje, né? E ainda as comunidades científicas e diferentes autores políticos e sociais da ilha. Isso resultou, né, na formação, por exemplo, na ideia de um sistema do Ecomuseu Ilha Grande, um projeto que é coordenado pela Viviane e que pensa a formação não só de um banco de dados, mas esse banco de dados articulado de forma bastante complexa com as informações, com o conteúdo produzido, conhecimento produzido sobre o território, a comunidade, o patrimônio, né, os pesquisadores, né, dos grupos científicos, né, sobre a Ilha Grande e dos núcleos do Ecomuseu Ilha Grande. Então, nós temos dos núcleos toda a catalogação do acervo, né, dos pesquisadores, a catalogação das informações de pesquisa e do conhecimento da comunidade sobre o patrimônio material e imaterial. Então, isso tudo, por exemplo, hoje resultou no inventário do patrimônio histórico, cultural e ambiental da Ilha Grande, um projeto patrocinado pela FAPESP, que tem tudo a ver com esse momento em que a Ilha Grande precisa enfrentar diferentes desafios, né, de ameaças à sua preservação, à sua identidade, ao meio ambiente, né, em querer transformar numa nova Cancún, num projeto turístico completamente equivocado, e no momento em que a gente recebe o reconhecimento pela Unesco como patrimônio mundial. Mas o sistema, em fase experimental, ele é um exemplo, né, dessa organização da informação, dessa dimensão documental que contempla o Ecomuseu nos diferentes núcleos e informações. Vocês veem, a gente trabalha com história, com antropologia, com arqueologia, com biologia, marinha, inclusive, também, e com essas comunidades, né? Então, é um momento também de ter essa integração dos saberes, uma ecologia de saberes da universidade com a comunidade, e ainda de acesso ao público, porque todo o sistema, todo o SECOMIG será disponibilizado ao público. E isso está sendo feito hoje de uma forma de musealizar esse nosso território de maneira integral e participativa. E a Vila do Giz, que é onde está a sede do Ecomuseu Ilha Grande, onde estão seus núcleos sediados, os prédios, né? É uma vila prisional, a única vila prisional remanescente no Brasil, é uma das poucas do mundo, que tem quase 100 anos, né? A ocupação prisional é uma história que mobilizou a ilha. Ilha Grande foi reconhecida durante muitos anos como uma ilha-prisão, né? E Vila do Giz representa isso, toda uma arquitetura, um planejamento, né, a partir da colônia agrícola do Distrito Federal, na década de 30, né, de criação para funcionários, moradores. E isso, o Ecomuseu hoje tem essa forma de o colocar lá, né, promovendo esse desenvolvimento local e a incorporação da comunidade em seu funcionamento, juntando o fato de ser um museu universitário, né, com a sua estrutura administrativa, enquanto desenvolve mecanismos eficientes para uma incorporação
da comunidade no seu funcionamento, uma integração através de diferentes setores da universidade, com as instituições ambientais, porque é uma área de preservação ambiental, com o poder público local, municipal e as comunidades locais. É esse o potencial que o Ecomuseu Ilha Grande representa nesse momento. E a ilha, como diz o nome, é grande. São 193 quilômetros quadrados, né? Tem dezenas e dezenas de praias belíssimas, muito hermosas, e entre elas, nós temos 15 vilas, ocupadas. E nós desenvolvemos atividades em todas essas vilas, sendo que algumas nós temos uma presença um pouco mais permanente. Buogis, que é a nossa sede, Abraão, Palmas, Bananal, Aventureiro, Provetá, Araçatiba, né? Saco do Céu. Então, isso tudo faz com que a gente tenha uma ferramenta de trabalho importante, estratégico para as relações novas, criativas. E nesse momento, o Ecomuseu, ele é grande, ele conhece e procura conhecer esse passado, mas ele é uma ação do presente, que tem um olhar, uma mirada para o futuro. Algumas das ações que nós desenvolvemos, por exemplo, aqui nós temos uma imagem de uma peça de teatro que conta a história de um pescador, artesão e artista, contada numa vila de pescadores de uma comunidade tradicional caiçara, que é o Aventureiro. Nós temos o desenvolvimento do Centro Multimídia, um projeto de desenvolvimento de novas tecnologias com realidade aumentada, possibilitando levar para essas vilas exposições sobre culturas americanas, sobre culturas antigas, sobre diferentes temáticas, onde sequer essa comunidade sai da ilha e teria acesso a conhecer outro, visitar outros museus, ter acesso essas exposições. E nós levamos em realidade aumentada para essas comunidades. E ainda um projeto de biblioteca em cada praia, uma biblioteca comunitária que é feita de parceria entre o Ecomuseu, que conserva o acervo, a casinha onde é criada a biblioteca, e quem administra é a própria comunidade. Aqui algumas outras ações, as nossas mediadoras, que também realizam, nos dias em que o museu não está aberto, atividades com as crianças, com os adultos, com os moradores. Nosso projeto de turismo comunitário, junto à comunidade de Vila do Giz, que acabou sendo interrompido graças à pandemia, infelizmente. Oficinas diversas que nós realizamos, de reciclagem, de arte, né? Nas vilas da Ilha Grande, e rodas de conversas que são fundamentais para o reconhecimento do patrimônio material e imaterial, da vida dessas pessoas, dessas comunidades, e que muitas vezes se transformam em exposições realizadas pela própria comunidade. Aqui alguns dos projetos que nós temos, né? O projeto Museólogo da Família, o Ecovila Digital, que levou a internet para a Vila dos Rios e que recebeu um reconhecimento no prêmio do Ibermuseus. O projeto Ecomuseu Recicla, que também é premiado pelo Ibermuseus, em que nós temos aqui a artesã Marilda Caiares, nossa grande amiga, Dona Marilda, que está lá todo dia fazendo seus trabalhos junto com outros artesãos, mas que ela marcou profundamente os nossos corações com essa frase. A Dona Marilda disse: "O Ecomuseu mudou a minha vida, me deu um sentido de viver." É esse significado que nós queremos promover para essas pessoas também, essa integração, essa possibilidade de crescimento junto. Nós temos aqui a Biblioteca Comunitária de Praia, numa outra edição. É mais uma imagem aqui de uma atividade que nós realizamos, uma oficina de pizza, né, no Museu do Cárcere. Isso aqui está dentro, essa imagem do turismo de base comunitária está dentro de uma sala de exposições do Museu do Cárcere, todo com certo, com todos os cuidados. Nós temos ainda o projeto Ilha Grande de Saúde Comunitária, que é coordenado também pela Viviane, com a Lona Ribeiro, nossa enfermeira, e é também premiado pelo Ibermuseus, porque é um projeto que leva essa discussão, essa reflexão, conscientização da saúde preventiva às comunidades da Ilha Grande. E o Conhecer da Nossa Ilha é um projeto que pretende, um projeto muito interessante, interrompido também pela pandemia, que pretende levar os diferentes grupos de pesquisa, os diferentes saberes científicos da universidade até as escolas da Ilha Grande e também do continente, e ao mesmo tempo levar essas escolas com seus professores e alunos até o Ecomuseu Ilha Grande. Aqui são mais algumas ações realizadas em algumas das praias, a volta à ilha, com todo em contato com todas as comunidades, mas eu quero destacar aqui duas imagens, essa da direita aqui com esse prédio verde, é o Centro de Convivência, que é um prédio grande que tem um valor histórico de mais de 100 anos, né, da época do presídio, em que era o lugar de encontro dos funcionários, de lazer dos funcionários. E nós hoje recuperamos esse prédio e transformamos num lugar de festas da comunidade, de encontros, de oficinas, de cursos, de palestras,
E é um lugar muito, muito querido por todos nós. E nessa foto central, no alto, é uma imagem de parte da nossa equipe e de alguns moradores. Nós só conseguimos levar todos. Muitos trabalhavam no museu, é o Eco Museu, mas não conheciam outros museus. Nunca tinham ido a outros museus. Alguns nunca tinham saído da ilha, a não ser para Angra. E nós conseguimos levar para o Rio de Janeiro, para conhecer outros museus, e essa imagem marca um momento fundamental para a vida de todos ali, que foi conhecer o Museu Nacional, o mais importante museu brasileiro, e aqui foi uma visita feita um ano antes da tragédia do incêndio que atingiu o Museu Nacional. Isso marca até hoje essa memória. E foi quando nós realizamos também o seminário, né, internacional dos 10 anos do Eco Museu Ilha Grande, algo muito importante, né, que marcou muito também aquele nosso momento. A nota triste é que naquele momento de alegria, de confraternização, de encontro, nós tivemos também na mesma semana o falecimento de dois queridos amigos nossos, né, que faleceram, eram funcionários do Ecomuseu. Aqui uma imagem que é muito simbólica, que é o Ilha Grande Patrimônio Mundial, que é o momento em que a gente está mostrando a riqueza, a complexidade da beleza natural, da paisagem, como lembrou o Raul, tão importante para todos nós, a riqueza dessa biodiversidade, tanto da flora como da fauna, da biologia marinha, da história das prisões, da cultura tradicional caiçara, e tudo isso está integrado nesse reconhecimento. E hoje nós sofremos essa ameaça, uma contradição em que você recebe o patrimônio mundial e, ao mesmo tempo, é ameaçado por um projeto avassalador, predatório de turismo. Aqui é um convite para que todos possam conhecer o Ecomuseu Ilha Grande nas redes sociais. Nós temos o nosso site, o Facebook, o YouTube e o Instagram. E eu coloquei esses links aí no chat do canal do YouTube. Então, é um convite a todos para que nos visitem. Les agradezco, Viviane y Gelson, muchas gracias, muy interesante. Quisiera ahora invitar al diálogo a Fernando Sandón. Él es sociólogo y profesor del Departamento de Historia de la USACH y nos va a hablar sobre el museo de y al servicio de la comunidad, el caso del museo a cielo abierto en San Miguel. Bienvenido, Fernando. Hola, muy buenas tardes. Bueno, ya nos saludamos los que estamos acá, pero saludo a los visitantes. Y necesito hacer dos comentarios previos importantes y muy breves. Sí. El primero es que Isabel Orellana ayer nos habló de la brecha digital y cómo los datos a veces de la brecha digital nos reflejan una verdadera brecha digital oculta que existe en la sociedad. Y eso me ocurrió a mí haciendo las pruebas para subir la ponencia a este seminario y finalmente tuvimos que buscar un camino alternativo. Entonces, camino alternativo, yo estoy hablando por teléfono y Carlos de la producción va a hacer la producción de los PPT, de las láminas. Así que quería hacer esa prevención. Y la segunda es que yo no soy parte del museo en cuanto tal. El museo es un museo de pobladores, hecho por pobladores, nacido por ellos, creado por ellos, avanzado por ellos, con la colaboración de un director artístico importantísimo, que es Alejandro Mono González, un muralista conocido a nivel internacional. Y por lo tanto, la ponencia no versa sobre el museo propiamente tal, o sea, no voy a contar la historia del museo, en otras palabras, sino los resultados de una investigación que hicimos en torno al impacto del museo con la comunidad después de 10 años de vida, de 9 años de vida, porque lo hicimos en el 2018 y 2019. Ahora sí, por favor, si puedes, Carlos. Ok. En la siguiente. Esta investigación, entonces, disculpe que no, ahí sí lo veo bien. Dar a conocer los resultados de la investigación realizada con la comunidad de la Villa San Miguel, donde aloja este museo a cielo abierto, que es de arte visual callejero, y que fue creado por dos pobladores el 2010, que reunieron y crearon el Centro Cultural Mixart.
Siguiente. A 9 años, siguiente. Surgieron estas preguntas entonces. ¿Cuál es el sentir y el imaginario colectivo de los habitantes de la villa acerca del museo? ¿Qué impactos produjo el museo, si es que produjo alguno, en la convivencia de los vecinos? ¿Y qué impacto produjo en la inversión pública y privada de la villa? En suma, la pregunta es, ¿cuál es el impacto real del museo en la comunidad que le ha visto desarrollarse en torno suyo? Porque a menudo las investigaciones que se hacen sobre esta iniciativa son hechas en función de la institución. Lo que se evalúa es el quehacer de la institución, o en el caso de los museos a cielo abierto de artes visuales y de arte urbano, se evalúa desde el punto de vista de lo que los artistas ofrecieron allí. Y nosotros pensamos que se ocupaba poco tiempo y poca energía en averiguar qué es lo que la comunidad le pasa con ese museo. ¿Por qué? Porque es un espacio abierto, es un espacio público, el cual está ocupado para su desarrollo. Siguiente, por favor. ¿Para qué hacemos esta investigación entonces? La hicimos un poco con tres propósitos. Uno fue sistematizar la experiencia. Segundo, conocer y comprender mejor el impacto del uso del espacio público disponible en la Villa San Miguel, en este caso, después de 9 años de museo, y replicar la experiencia en otras comunidades. Es decir, los propios pobladores estaban interesados en saber cómo podíamos replicar esto en otros lados, y para eso esta investigación, esta sistematización podía servir. Siguiente. Esta investigación tuvo una metodología que tuvo primero una fase preliminar en que investigamos acerca de los museos que existían en la realidad de Chile. Y llegamos a investigar con cierto nivel de desarrollo alrededor de 6 de ellos. Nos vamos muy rápido, vamos muy rápido. Vuelve a metodología, por favor. Ahí. Entonces, eso fue la fase preliminar. Investigamos alrededor de otros 6 museos existentes. El estudio lo definimos como un estudio cualitativo sobre el imaginario y sobre el impacto, como ya dije, y como una sistematización parcial de las experiencias. Después de 1 año y medio de trabajo, arrojamos los siguientes productos. Un desplegable, que es un resumen de los resultados, que ustedes tienen ahí la portada, son 6 páginas. Postales de los 60 murales que se habían producido al momento de cerrar la investigación, un mapa georreferenciado de los distintos murales hechos en metodología de Google Map, y que fue donado entonces a la organización del museo para que lo pudiera difundir por su cuenta. También hicimos un catastro de la inversión pública desde 2010 a la fecha para ver cuál era el impacto en la inversión pública y privada. Esto arrojó un informe final, y todos esos materiales que he mencionado y otros están presentes en el blog y el Facebook de un grupo que se llama Antesala. Finalmente, el otro producto que nació y que se hizo a fines del año pasado, en octubre, fue un encuentro comunitario muralismo organizado por el Departamento de Historia de la Universidad de Santiago y el Museo a Cielo Abierto San Miguel, y por supuesto los autores de la investigación que nos autodenominamos Antesala. Ahora sí, siguiente, por favor. La parte conceptual, ¿no es cierto? Hablamos de un museo a cielo abierto, y yo prefiero partir de la concepción a cielo abierto. Siguiente, por favor. Es decir, entendemos por cielo abierto un espacio físico de nivel público que está abierto a todo público, que es cercano, que es gratis, que es visible y que es visitable las 24 horas del día, los 365 días del año. Siguiente.
Esto se contrapone, el contrapunto detrás de esa concepción del museo está la noción del museo clásico, del museo convencional, que es un espacio cerrado, ajeno, lejano, muy solemne o venerable y a veces pagado y con horarios restringidos. Es decir, muchas veces los museos abren en horario en que las personas están trabajando y cuando están libres del trabajo ya el horario del museo ya está cerrado. Todos estos problemas, sobre todo el del traslado, como en una ciudad grande como es Santiago de Chile, incide mucho también, digamos. La persona en una población raramente van a viajar, a hacer un viaje exclusivamente a visitar un museo. En cambio, acá salen de la casa, salen de su departamento y se dirigen, entre comillas, al museo. Forma parte del paisaje. Adelante, por favor. La noción de museo. La noción de museo tiene que ver con las funciones clásicas, por lo menos de ahí la estamos clasificando, y el ICOMOS señala que son cinco, ¿no es cierto? Adquirir, exhibir, conservar, investigar y difundir. Obviamente detrás de esos cinco conceptos está el concepto de colección, objetos coleccionables que se adquieren, exhiben y conservan. Bueno, nuestra investigación lo que arrojó es que el museo es rico en lo que es adquisición y exhibición. Eso es connatural a su sola existencia. La conservación, en cambio, es un tema comunitario, es un tema que se discute. Es decir, se discute si renovar un mural, si conservarlo, hacer uno nuevo. Esas cosas se discuten, no se dejan solo en manos de los artistas. La investigación es como el lado flaco, ¿no?, de cualquier museo comunitario, pensamos, sobre todo porque se carece de recursos y porque, insisto, se tiende a mirar esto desde la lógica de la experiencia, de la institucionalidad, y no desde la lógica de lo que le pasa a la comunidad, que sigue viviendo ahí. Elementos. Y por último, la difusión. La difusión está sujeta mucho a la disponibilidad de recursos. Lo que vamos a ver acá son los resultados de la investigación. El primer resultado de investigación, que es el más llamativo, el que más nos llamó la atención, es la frase que está puesta allá arriba. ¿Qué museo? Los museos, perdón, los murales, dirá usted. Es decir, la gente de la población de la Villa San Miguel, que son alrededor de 6.000, ¿ya?, a los cuales hicimos 35 entrevistas, hicimos a vecinos, vecinas, dirigentes sociales, a visitas y artistas. Un total de unas 90 personas fueron entrevistadas por nosotros a título individual y a título colectivo. Y lo que nos sorprendió es que la gente habla de los murales, no habla de museo, excepto los dirigentes. Entonces, en esta lámina, ustedes tienen fotos de los entrevistados. Al lado izquierdo están los entrevistados comerciantes, una señora de edad, un joven que le estaba llevando un vaso de agua o más bien un botellón de agua a una artista que estaba pintando el mural que se ve ahí en rojo, y una pareja joven, y así muchos más, y unos niños con los cuales hicimos un taller colectivo. Y al lado derecho encuentran a organizaciones sociales. Hay tres organizaciones representadas ahí, golpeando puertas, y las dos juntas de vecinos, la presidenta de la junta de vecinos y el presidente de la otra junta de vecinos. Y solo ellos reconocen, hablan, tematizan la cosa como un museo. Entonces eso nos sorprendió y nos parece interesante, porque los murales en el fondo están presentes, forman parte de la cotidianidad de la vida. Ahora yo pensaba, llevan 9 años, si un niño tiene 9 años, hoy, toda la vida vivió viendo los murales de ese museo. Siguiente, por favor. Siguiente. El hallazgo número 2 se refiere a qué pasaba, cómo ha cambiado la población. Ahí tienen una foto donde se ven los edificios, son 41 edificios,
tomado en la avenida más pública que la avenida departamental, que mucha gente lo conoce y dice, ah, sí, yo lo he visto, los murales ahí en departamental. Pero no saben que ahí hay alrededor de 10 murales y hay más de 50 murales al interior de la población. Fíjense, todos los edificios están grises, todos los edificios están manchados, toda la parte inferior es de publicidad y de basura. Y eso era la realidad con la que se enfrentaron los vecinos. Pero además enfrentaban otra realidad que acá no le puse una foto, que son lo que llamaban el peligro de las inmobiliarias. Es decir, por la cercanía que esto tiene con una línea de metro, las inmobiliarias están construyendo grandes torres. Y entonces estaban ya conversando con la gente de las casas para comprar esas casas y construir torres. Y por lo tanto, lo que estos vecinos vieron es que la amenaza más grave era que las inmobiliarias terminaran por destruir físicamente la existencia. Entonces no solo era gris los edificios, era gris la vida, la gente encerrada en sus casas viendo tele y muy poca actividad, salvo tal vez la actividad deportiva, que era lo más importante. Siguiente, por favor. Y en cambio ahora tenemos el presente, ¿no? El presente dice la gente, estos testimonios están en cursiva porque son testimonios de la investigación. El museo ha influido mucho en el ánimo de la gente. Ahí tienen una actividad típica que se hace en un día de actividades con un gran mural al fondo. Ahora casi todos los edificios quieren tener un mural, o casi todos los vecinos quieren tener un mural en su edificio. Los pocos que se opusieron al comienzo reclaman ahora que le hagan sus murales en sus edificios. Y se alejaron las inmobiliarias. Incluso a mí me tocó una vez viajando en un avión a Arica ver estos folletos que están en los asientos para que uno se distraiga, que vendían casas en San Miguel, y como parte de la propaganda de las casas, de lo bueno que es el barrio, es que usted puede visitar o va a estar al lado de este museo a cielo abierto en San Miguel. Entonces las inmobiliarias se cambiaron de bando, ahora favorecen, por lo menos en su propaganda, la existencia del museo. Siguiente. Siguiente. Otro cambio, perdón, importante dentro del cambio de la población es esta sensación de que nos visitan desde afuera, ¿no? ¿Quiénes nos visitan? Nos visitan los turistas, nos visitan estudiantes, como se ven ahí, eso es una visita guiada. El que está dirigiendo al centro de la foto es el encargado del museo, que hace el monitoreo. Hay dos o tres personas que hacen las visitas guiadas, la mediación, para usar el término en museología. Las autoridades, ahí está fue el 30 de marzo del 2019 esta foto, está la actual ministra de Cultura ahí, y salimos en la tele, y hay mucho reportaje, mucha cosa que ha salido en la tele, en la radio, en la prensa escrita, en revistas, etc. Y puse esa figura porque en la investigación apareció que Federico Sánchez, que es un arquitecto que tiene un programa muy entretenido, muy ligero, es el más querido de todos los que han visitado la villa por parte de los pobladores. Siguiente, por favor. Un tercer hallazgo se refiere al tema de la participación. Siguiente. La participación tiene un modelo de participación que es bien sencillo. Se elige un muro ciego, cada edificio tiene dos muros ciegos. Se ven las condiciones, obviamente, financieras como para poner los andamios necesarios, conseguirse un artista, etcétera. Todas esas son las gestiones que hace el Centro Cultural Mixar. Y encargan a un artista y un tema normalmente. Otras veces el propio artista propone un tema. Y con eso hace un boceto. Y el boceto se lo lleva a los vecinos. Y los vecinos lo aprueban o lo desaprueban, lo aceptan o lo cambian.
Esa foto ahí revela que un vecino exhibiendo con mucho orgullo ante nosotros el boceto del mural que está al frente, puesto que los artistas, que eran unos uruguayos, le regalaron el boceto como agradecimiento porque les proveía agua, en fin, facilidades, baño, etcétera, para poder trabajar 4 o 5 días o más que dura la producción del mural. Y ahí viene entonces la discusión: borrar, restaurar o renovar los murales que están más viejos, los que presentan más problemas. En general, borrar ha sido la excepción. Hay uno o dos edificios solamente que han dicho, ok, pintemos de un color sin mural. El mínimo. La gran mayoría se debate entre restaurar y renovar. Y la tendencia que uno observa es que a los artistas les gusta renovar y a los vecinos les gusta restaurar. Es decir, mantener el mismo mural que había, pero en mejores condiciones. Siguiente, por favor. Siguiente, por favor. Disculpa, me pasé yo, me equivoqué. Devuélvete atrás. Ahí. Me gusta este mural, disculpen. Me gusta este mural porque vi cómo lo pintaban. Conversábamos, ¿qué viene ahora? Esa frase o esa conversación se repitió muchísimo, ¿ya? Muchas veces. Es decir, a la gente le gusta no solo el mural terminado como pintura, llamémoslo así, que engalana a la población, sino que también le gusta el proceso. En ocasiones se arman buenas conversaciones con los estudiantes, con las personas que están en el día en la población. Ahora sí, siguiente. Un cuarto hallazgo sería el tema de la mejora en el convivencia vecinal. El mejoramiento de los espacios trajo de vuelta la vida al barrio. Esa es una expresión que escuchamos de una dirigente del barrio señalando su grado de satisfacción porque no solo los edificios ya no estaban grises o dejaban de estar grises porque esto ha demorado varios años en hacerse, sino que la vida estaba volviendo al barrio. Ahí hay un ejemplo muy bonito de un mural móvil en una actividad y hecho por niños, pero la mamá también se sentó y también está pintando, ¿no? Con el monitoreo de la lista dedicado a los temas de educación. La participación en el taller de muralismo que está a la foto al centro, ahí participan adultos mayores, como se ve ahí, adultos, y niños también. Y la gran mayoría de ellos son mujeres. Creo que hay solo dos hombres en ese taller, en esa organización, que ha surgido al alero del museo. Ahí hay otras actividades que ocurren entonces, como un teatro yoga, como que se termina el taller de teatro infantil, y todo eso siempre en una clave pictórica, como se puede observar en esa foto. Siguiente. El catastro de inversión pública. Esa foto la elegí, y si ustedes se fijan, dos detalles interesantes. La primera es que está iluminada porque está cayendo la noche y buena parte de los murales con una luminaria que los ilumina y que favorece la iluminación del sector. Por lo tanto, eso de que se puedan visitar de noche es una realidad, no es un decir simplemente. Y lo otro muy bonito de este mural que está hecho por Adrián, un argentino, es que hay una perfecta sintonía entre el color del edificio y el color que sirve de fondo a la imagen del mural. Quedó todo armonizado gracias a la intuición del artista poner una obra de esas características. Lo que está en el catastro de la inversión pública se refiere a un resumen, esto en la página web ustedes lo pueden ver en detalle, y también en la ponencia que va a salir en el libro también hay más detalles sobre esto, pero los pobladores a lo largo de 9 años han aportado alrededor de 53 millones de pesos. Los organismos públicos
ministerios y otros, alrededor de 3.000 millones de pesos, dando un total de 3.075 millones de pesos en una comunidad de alrededor de 6.000 habitantes. Siguiente, por favor. Este es el testimonio de una encargada de comunicaciones del programa Quiero Mi Barrio. Ella dice, quería enfatizar que nosotros estamos en el fortalecimiento de las organizaciones, en el programa Quiero Mi Barrio. En el caso de la Villa San Miguel, ya tenía todo este patrimonio, esta identidad instalada, la organización de los murales, los mosaicos y la historia del barrio, ya existía y facilitó nuestro trabajo. Ahora sí, siguiente, por favor. El último ejercicio que les quiero dar es que hicimos ejercicio mostrándole los murales a las personas. Uno de ellos los ve todos a cada rato. Ve solamente aquellos por donde transita para ir a comprar pan o para estudiar o para lo que sea. Entonces, le hicimos una pregunta, que era, ¿cuál mural le gusta más? ¿Cuál mural le gusta menos? ¿Y por qué? Y surgió que el 20% de la respuesta fue, me gustan todos. El me gustan todos tiene que ver con un alto grado de satisfacción con los murales, con la existencia de los murales en la población, y también seguramente esta especulación por la carencia de formación artística, la autopercepción de que no tengo muchos elementos para decir este mural es mejor que el otro. Siguiente. Fernando, nos va quedando poquito tiempo para que puedas ir cerrando. Por favor. ¿Cómo no? Siguiente, entonces. Lo que me gustan más están los temas identitarios. Los dos primeros murales que se ven ahí tienen que ver con realidades que son muy conocidas en la población. Los primeros son una banda que se llama Los Prisioneros y los segundos la Feria Pública. Después hay un tema con la funcionalidad. Este mural sirve de trasfondo para esta plaza que, donde se realizan actos y tocatas, artista, etcétera. Y materialidad y técnica también es importante, porque aquí ustedes no lo pueden ver en detalle, pero las flores que están acá y toda la base está hecho con tapas plásticas de botellas. Es decir, hay un ánimo de reciclaje en este mural en particular y en otros también. Siguiente. Siguiente. También gustan los coloridos, los que representan los medioambientales. Esos son ejemplos simplemente. Son muchos los... Recuerden que son 60 murales. Y los que me gustan menos, la ausencia de color y el desgaste. Si se dan cuenta, el del desgaste ya casi no se distingue lo que está firmado ahí. Por esa razón, siguiente, por favor, ese fue reemplazado en este caso por el mural que ven ahí, que está hecho como una dedicatoria a las víctimas de la violencia del 18 de octubre, y se llama Ojos. Siguiente. Opiniones discordantes. Las opiniones discordantes se producen en torno a estos dos murales y algunos más, pero estos son los más significativos. Es el primero porque es calificado como político y entonces los que son partidarios de Pinochet quieren sacar este mural de ahí y los que son partidarios de Allende y de la izquierda en general quieren mantenerlo porque es una historia del neoliberalismo por la razón y la fuerza. Hecho por Roa, un belga que hace denuncias de maltrato animal y es un caballo, y niños más chicos le da susto a este caballo. Y los adultos entonces lo defienden diciendo, no, hijo, lo que pasa es que no está terminado. Pero en definitiva hay resistencia a aceptar el concepto, de parte de algunos, no de todos, por supuesto, el concepto de maltrato. Entonces tenemos
a Roberto Hernández. Perdón, tengo un pequeño lapso. Aquí está, que es el director del museo en la calle. El plazo es de toda la vida. Se alimenta con cada acción, ser respetuoso con el prójimo, tomar posesiones, ser consecuente con la palabra dada y lo más, dejar de ser, salir del espacio de confort y participar activamente en el proceso histórico que se está viviendo, pensando en nuestros hijos, los herederos del legado, porque nosotros los más viejos ya estamos jugando los descuentos. Siguiente, ahí está, muchas gracias, ustedes lo tienen. Esa foto, estamos el equipo que hizo la investigación. Fernanda, Victoria y quien les habla. Muchas gracias.